buga kambere gavana wetu Kawira Mwangaza nkimutara kirira bombere mamwire mantu uja kinyetie na bwirete okarande agachokia mathuganyo nyuma agachiuria kuma aure kumba gwita ate kinywe mantu jakamubwira mbije na thithitie micemanio ja jumwa thithitie wode mitungu na arathithitie ingi ntere iria ciegembe wodine Kathumba na thuna wodine ingi na ground yare oneo na kwariria antu ba ground na kugita bure sawa na no tegera na mwari tate na ja mitungu arare atirare na MCA nuntu no ikitie mojo njo kugita ate gomo impeach indi amwire ojo na kanembije na thikirira baba na mbije mbuga bena ntwiro ciao na karende guru achokie mathuganyo nyuma achiurie karibari ugarari wamita karibari na nauga inywete bui mbere ma nuri ndenda ana achiere rais William Ruto achoke amenye Rais William Ruto arendera Senator Bonde bakenya kwanza bania Kawira na heji turithura tukiaragia mantu ja mutuma kwithirwa ari gavana nuntu mutuma ari munyomu make ja kwithirwa Kawira na ariterwe kiumia kithiru bas akamenya muntu ogwika akue akuibanga riu gisiasa muntu ogwika akue gutuma unyanya nwe na akari mwevera nuntu akeja kuga sasika akuthira achoke amenye muntu wetagwa Rigathi Gachagua nwe amutegere one igita riri ringi nageretio bagwatithania muno igita riri na arare akwenderua ogwa EMP muno na atongeria bara bangi bakuma county Meru na agura na arenderua ogwa ni untu bwai bombere mandwe Kawira araruja na atongeria bara bathuri na kura bonde county Meru tiga MCA 10 kinya bara banominate bonde tiga bakai bararare abokere bau MCA 10 na munini wa rais kinywe Rigathi Gachagua na gutara mathabu jao ja 2032 kwa president na inkomenya kira giatumire nuntu riri rigite kwariria bubwa Meru bwa season 2 impeachment season 2 augere kiricho indira baririe thina ciathira kangwita Kiambu mbariria kinya boi thina ithira mantu ja Meru jari yankurukite na ndi jari senate utukuona gakuga ataja ariria na rekereria ja mukuruka jari senate nae kou nabwirite kumenya no inywe nuntu na kubanga siasa ciao 2032 na naguchwa irumba gutwika president 2032 na naguchwa ibao bakamu support atara bunge babo nde bakorwa Kawira na nene akona ere injeci nene ko mu support nkurukie Kawira ari wenka kou ya mwira mantu ja Meru gatonyera tutigire agakira amake buna bu amenye akare nabu achoke ategere kindiki andiru gakuibanga gisiasa kenda amenye uria gakarania na antu ba lakini amenye munini o rais kinyware na uge kirimbio kiri maseneta bakenya kwanza aringe munini o rais nyayo ngonya kire makoipu bonde atenge aga 25 bo muita amatukaragira umuthora ri no kuona eyembe Kawira atete wafuasi wengi kupe mutuma baingi kuringa bura bamwendete mbere muthura indronere goro mae na antu lakini tuize mechamani mantu maingi na Kawira riria mantu ja mutuma ja umbukire orio na tere athingati baba ingi muno egembe lakini egamba ri ndigwita rikwambeiria gutegerwa nyantu begembe bona kinywe mutuma teka ndio Kawira na muthithiritie mantu ja maingi muno riu barari ndwene lakini kinywe teka aragitite ateka arakiri na kuri untu bwa achiumiria werune ati mutuma na kwenda gitiki kia gavana muno kiri impeachment ya ijiri bubu tatindo chithania na nyame cemanio na thithitie micemania te utindo bura bwa mbere no ibo ichithania muno lakini bubu jairi butatindire guichithania na kuonekana kinya mutuma kinywe kinyethirwa Kawira na mwira amantu kinywe nauga na akachoka akathithia jangi bubu ategera nyantu begembe beja kuona aja ikwari na ndinga
Kukinya wongwa antu bara bari bakumenera kawira bu beja kuona uira ari ndinga nae na ndinga kinyethero teka baragitere burateka withirwa kwina nkuchenyo katigati kawe na mutuma arega gutuika kuri antu atabara ba muthingatite ni untu bwa mutuma lakini teka atere bonde kuri mantu jarathuki muno egembe makiona mwana wao mutuma gakonerwa mwana wao mutuma gakuthangikwa lakini igamba rikuthikirwa rionthe bakuona kinya mutuma teka ri kinya mutuma lakini aturekane abu tugachokera bu tuchoke na ndikiri ategere no enywe professor Kithure Kindiki mbiji munyanyo we muchore we na ibo mwenia kuraja lakini nakuona rire mantu jajejere kuimba na inye nene kinywe nombere kuona erwa EMP mwanka kania okolea ukuona mwanka kania okolea na agikania okolea ndiwire mantu jathuki buru lakini go karakara mantu ja inya ja kuthira ja senate gavana na arejire atumiria uga waziri na aretikiriria mantu ja okolea kairi ou amenye kindi gikinya kethura na areo mwebera rira mantu jomi no ethirwa ati kana Kamiru county ndi kana Kamiru na inya kindi gikinywe ngwe na kiroto kia nariku na arembere na kiroto kiu ena kio no kio Rigathi Gachagua ena kio na gitiumba kugwa kibo bairi gikagwa kiri umwe ou no mwanka inyo atare mathabu ja wamenye na ndigati kababo bairi ri no tugetania nwe amenye unye thorote kana Kamiru county kana Kamiru no u akuga kinywe na kwenda gukiria kana Kamiru no kirinya kana Kamiru uchoke na ndete kiri Mithika Linturi waziri no muntu uria afisa uri munene buru thirikari nene kuma Meru county u amenye nwe ndwa ije aringwe mwisho na impeachment mwisho yaumenie na waziri Mithika Linturi na Kiraitu Murungi amenye waziri Mithika Linturi imbi etumia kwenda umucunia no ari thirikari nene nundu bwa kwithirwa kinywe na bata na gitigiki 2027 ona kwenda gwitemera kajira na akomba gwita gavana kiuthine gia 2027 agwirwa muno ou amenye uria bakarania no akamenya muntu uyu 2027 twende bene nawe achoke na ndeje Kiraitu chairman wa National Oil Corporation of Kenya no na ugana ritaire siasa ne cha kuromba kura na inkwenda gwitikia Kiraitu atichoka kuromba kura kairi na indi amenya atiri Kiraitu inya na atumiritie mwanka inya be kanisa ne rira bari marombe nembu auga we na go support mama 100% na asindiro ya woman of God a woman of God niwe ugere nyomwera lakini ukeja kuona aba gwatanira ni ukwira atiri Kiraitu mucindire jure acindiro na kura ngiri cionthe 99 na arombete kura maita jatandatu atachindwa ikawira ejo chindwa ikawira na kura ngiri 99 untu bura butamugwiririe kinyethro na gwita kalomera kugwirwa akathithia kose kugwirio untu bura butagitere atia no aria kona kanya akaria ko kinya gwatuika ko bagetania no wetania no akamenya no amuithire gacio thuthunene akimenya abo aya achoke na ndikire abunge eje kire abunge na bwamenye kire abunge bara bonde 12 bari county Meru baicigo bia mbunge kenda na senator na women rep na nominated Dorothy Muthoni ikiara amenye abunge baba te kaba rine thuganyo riu bari bambere kaba retero riu Mithika Linturi na Kiraitu Murungi lakini betikiria no achiuria atiri imbi etumite antu baba betikiria nundu gutithara kwina muritaniria ngugi jo mwega gatigati ga gavana Kawira Mwangaza na abunge baba nabo mantu jaja umenie na Kawira akithurwa ari independent bainge bona je kaibo bakamwira ora kagitatia akathithia thirikari no te muntu tare muntu ora kwenda umuretera undenda waziri muno nenkera ndenda chief muno officer muna ndenda ugite unenkera gitikina na ndika wira na kinyire rimwe abebera akubebera nabo batagwiriwe nuntu bene uni independent atena MCA babia mabietu kou ore tukenda ni wakagitatia agatuthithiria
amenye nandi natiomba gucokia mũritanirie Ngugi na MP babainya babakwona ti kidogo ti uria bathuganagia ni independent bakamuinainagia uria bakwenda abere nandi nontu bagucamũra na bagwĩka heshima na ati bomba gukara bakabanga maendeleo ya county MCA ena mbio MP ena CDF gavana nwe na mbeca cia county MP ena officials bawe ba CDF na ofisi gavana ena thirikari we na ati bomba kugwatanira bagaitaniria Ngugi amwe na bunge mbuga buria mbwirite omwira kinya bwa former gavana Kiraitu Murungi na bwirite kumenya atiri na bwirite ochuri iburi kubunge tiga kwagithiru Anthony na guchindwa kura nyingi bwatumite Kiraitu aritaite kuma siasene enda gucoka kumucunia kuinto bieta wa pending bills Kiraitu na ejene biashara ge contractor na matenda ejana na Ngugi eritwa kiria antu baria bawe na icoke nandi gavana Kawira Mwangaza gutonya antu baria batikugita atia batikurewa ikeja kwithirwa Kawira akenda gutumira rutuiro rwina kirira ikumenya contractor bai bariku no ri ko ritite Ngugi we na arita Ngugi bwega contractor baria na boria bethairwa bakari uria withairwa gwete kiondo gia kweza na tenda na gia kurea tenda no baina arwawe ugu akamenya bas munga ake muntu naitite Ngugi na naitite Ngugi bwega ukamenya nandi muntu uyu nate umbo mureta rutere rwaku akaina atia akaina Kawira ari mbui Kiraitu ari mbui kinyethirwa na kanta mutundu aya tucoke twije nandi kiri deputy owe mutumanto ithinkia no mbitikiria umbali na gichunku kenda ginya njogu na njuri ara bari bamenya uyu bathomithirie DG na Kawira ara bakinyetie ni ire cietagwa irreconcilable differences batiumba kuiganwa ire cietagwa relationship yao ni irretrievably broken batiumba gucokanira lakini bauge atiri mukuru na mukuru ibakinyagia au kunde irreconcilable differences irretrievably broken relationship bakauga atiri tumaneirie turere bakinyania DG vera ne atiri tumaneirie tugite tamu iriku iji jaria nkuthithiritie jaria nthithiritie no nthithiritie jaria mbangirite no mbangirite jaria nkubangirite jaria mbugite jaku jamai mbugite jaria ugite jakwa jamai tumaneirie tugite atia tuthie mbere turikie gipindi ki bekinya 2027 DG ete agacoe giti kiria agacwa nawe Kawira ethoro iki akaromba kairi acwe running mitungi enkuwa baro tarakanithi kana kaunti Kirinyaga tarakanithi bagukorana njoke na Kagwema harierombera kana wa iguru na ndambiri aba iberombera kwana mero mutumano arwa muga atire ati batu ningira arikura kinywe no auge ndigire ni kura no arombe MP no arombe MCA gitikiria kicerie tu mwitikiria kuromba kia women rep no arombe nyege president na kia running mate betikiria mbere atire Ibabu bori ofisi newe en governor the office of the governor ingeimbicha abo bori ingembicha ibari ngembicha mana ofisi neyite uro tumithirie tekiu neyite ura ya tumia yake uyu araia uikwa wona twarunga magiringone tuga enda tolerai mawe moje aichoka gitega linga imbija are mugoro mwe linga ila mutigeri mugoro mwe aichoka gitega gavana bwana kumera kwa atiri antu bamiru ibo bena uge bu na baka na ndomoa bamiru ibo bena uge bu na bakauga ndebene 2027 ketora tutobara kirira angu bala kirira menya mtu wetu mpuro ele munya wari ngambicha eta fibu yoku na baku buri ngambicha na ringa uigwa era Kiraitu ngambicha o ka noro intong ringa mbicha ene nani yangu atri wawe ki office of the governor dinga imbicha maneti 2027
tukauga kinya ndina kure Meru County ukathugania kwa Yo kabarutana ndeko ndo nini. Kirina. kure kwa Nkobo secondary. Iyo kou babu bugatuikia nguge Maromba. Bas utukinge menya Meru County bombo nya tutarakanithia twabuikie Maromba. Acokeje na ndi gavana no eje kire MCA. Eja kire MCA mbere ma amenye kwina MCA mithimba iri. Ndwene barari kwi barabara rutere rwawe 10 barabara rutere rwa rungi 59. Amenye bo mbere ma ba 10 amenye ore abamenyera bwaga nontu ndwere aracunagua anene bonde abaragwatene barabandiki thirikari-ine barabathuria kura bonde abaragwatene bamuthiria babe 10 bachita bauga I stand with mama baba 10 amenye ore akabamenyera nontu inyabo igita riu iriromi muno na muntu onde ora supporta mama rire aratutuma kwa muntu onde mama nabwirite kwithirwa akamenya uyu muntu we special akamenya ore amo ene mama kenda githo kuga no gwitia Maromba rona Maromba ya kura ngoma ijara ya Maromba wa maiga ijara ya Maromba ya mama witia yeri kenda mbo karani na MC ba 10 batambeje ko nuguna Mekino kidogo meri ile githatu abera kwenda ale wana ni ura roni atiende bene na abera kwenda no ni ale aronokere nabwirite kumenya ntu ba bongo ibao bare 10 amenye ore akabeka bwega achoke bari bonde 69 ande bau arrangement ya mbere iri special achoke riu abete bari bonde 69 abere na ndidi au tuitirite tutitite bwega tutiumba gwita ngugi ekorwa na twathurirwe ni andu twathurirwe nyabu ore na athurirwe nyani ndathurirwe ore bwathurirwe tugwatane ni tugite atia tuite ngugi no menyetia nkwire nokona mujamana jwetwa na tangi athura ndio jwetwa angolinga bicha mama kainde ro abera burambigiru atia Ubrana de moto. Bas, Ubrana de moto. Ndabana ni nani? Ni mama. Akabero abere na ndinya bubu kuona kidogo. Na inya ni kuona ubu mpichio maitoja na tukinya bubu kidogo. Andi kakwe ndo aili gutethia aja. Twetekane kakundi kwe wendo aije. Mama tegorio abukwanda kaire. Abukwanda kaire abukwanda kaire bawe. Zuri. Bwa kira gatwendere. Ali kumanyonyo ni umonagia. Ajoka bete kaniria nande ndo ayu ite ubateria. Na nya gavana. Ikora kurukire na atira atikore mona kwigwata muno. Na sentiment kaine sentiment ya kurukire. Sentiment kwa events maira mitongo na no kuona nyata atindire kugita hatia atamuurire na naraugire wengo ndironere antu iba kwaria mantu jateria bara bangi meme ari empuru ne mutethithie senite ire kumura nandi bakara nabo abori nyabu ibukona ndo ite butethia itintethia tukaja kugwatana twitangugi na niteka kwiro nkaromba kura cha MCA na ntigwite kinya buku wo kwenda kuromba gite kia ngavana 2027 ko na itunkumenya atiri thina ira twithairo twinio uni na babwe turari nio uni na babwe ndo eneji itera umenia babwe kwina hare raumite ndwira umite ome kiria nene bangi ani bo abera tukeja kurekana na thina una tukainga ikutho biu bakuretera thina kiri batu nio twitanguge bwega na muntu akathurwa 2027 kinya ni kathurwa na abo bukathurwa ibo kwendo uti MCA ugari bakauga ibareretwe ukwaria bakauga no kana bareretwe ukwaria bari ruru na kirera buru ende rwari urambigirwa tababwe ibo kwenda kaire aritiga ni menya ndikona mama yakaomba gwita andu mucemanio ainyiyo bas akalo kwanza kibeta marieta imansi ole ndiye mkei yewe bana ale ya bombi gwata ale menya nyori kyo kabera bukona nyani te kidogo nyani kuona nyomwera kanya kautu nyange je kondo twega gutethia gatutethia mumiru gatu gutethia gatu ntethia twatane ni twita babu mutana backup account governance ndo na backup babu brayo tiga borume nande akeja gwito bakagwatana na MCA na bagetekaniria atiri
twitikanĩirie ni kuma na arueje gũtĩ mũtongoria ũngĩ uma ome agũteithia ũgwĩ ciaca-inĩ ciaku ta ũni ndĩ gavana nontu ini nkũthithia maendeleo wondeku na nkeja nkauga project ici tuthithĩtie ũgwe mwakĩre jũrĩa ndagwaka mũtongoria ũngĩ ũgũkonia rwa gavana inya ntije mbeca ing'ana kũnenkera kenda wĩja gwitumĩra igwaka mwakĩre ta jũ na uni wiji ngagwaka mĩaka 5 mwaka ndĩ na budget utute kaneni haya tume au na ndĩ narĩkania nabo na MCA barĩkia gwĩtanio amenye kwĩna general cia wĩra cia rwĩta ndwaĩje na ame nkai mũno